kanike ngoku xa sijonga uphuhliso apha ekuhlaleni sakuncokola ke ngomnye wombutho okhona apha ekuhlaleni uSamila sive ba benza ntoni banceda njani ekuhlaleni kanti ke sake masikwamkele kumbatho ndiyabulisa futhi uSamila wenza ntoni okay bhuti Nkosi uSamila Jina Counselling and Support Services ubase kwaZet kwaze 69 eJama Crescent i-co-business yethu i-domestic violence gender based violence or i-abuse sizama u-tackle issues sokuba otata babethe abantwana babethe omama ba-abusana ngendlela different yabo so uSamila uthathe nokubana yena makathathe lithuba azame address issues ze-domestic violence because sithetha kufanele safanele ukubana iKhayelitsha i-area enkulu and vulnerable and kukho abantu abaselayo benza into ezininzi so safanele ukubana kuya-abuzwa ngamandla as a result xa ujonga apha eKhayelitsha ujonga inkanini indlovini u-TR no-BM sizona ndawo ibalesele kuzo i-domestic violence so singiSamila siya si-approach ke iKhayelitsha but sine-program different which is eyokuqala youth program i-approach yona abantu abatsha ezikolweni ehlaleni apho khona i-addresses issues then the second one is social services yona i-caterishela for everyone meaning iyakwazi uya-approach abahlali ekuhlaleni sirani workshops of domestic violence kutrain omama notata the third program which is United Men's imbizo which is lena siyiconductayo ke nomnye ubhuti okuthiwa nguNicholas Xama ngekho apha thina English ethethayo lena ke yothi sidilishane specific notata because yesafanele bonotata bane problems ezinkulu when it comes to abuse as a result one of i-concerns esiyesifumane xa sirana workshops kwi-community yethu sifanele kubana otata bane common concern is that xa bane problem your report cases at police station abakwazi simply because bayahlekwa ngamapolisa kuthiwa hayi xa umuntu ongutata ukwazi bamsumama so sort of senza amagama rude unyabile into ntoni yabo so bahlekwe so apro uSamila umsebenzi wakhe yena ukubana maqinise botata xa bene problems bayakwazi ureporta and at the same time nabo majonge xa besenza endlini izinto bazenza njani ingabe benza into ngokwendlela right na kwanye bayaba abuse omama so i-approach esithathayo thina sine activities esizenzayo kumenza imbizo which yokuqala le ye-workshops esenza kwi-community sirecruita otata kwi-community iKhayelitsha between 15 uyotsho ku-30 sibatrain on i-domestic violence gender based violence or i-abuse linjani ikhwelo labantu bayeza phofu abantu bayazizela bayasabela elikhwelo okay ndiyezapho kubhuti Nkosi kakhulu bayalisabela bhuti wami ngekayo nokubana as workshops zenzayo siye siphume emveni kwazo siye kwi-clinics kwi-public spaces apho khona kukho abantu sifike senze nje public education sishiye i-conduct details and sibachazele xa senze workshop yethu sifuna nje abantu phaya ekuhlaleni ogqa kwethu siya-provide ne-final refreshment so that bangalambi emveni kwe-workshop na-final certificate so baye bayithakazelele ke but abanye bababhizi sometimes futhi bakwazi ukuphumelela but abanye bayaphumelela ne but kuyathanda ukuba ne-problem esinayo i-challenge nencane xa siba-approacha ebotata ke thina safuna ukuthela nge-domestic violence or abuse but hayi no thina singothi asibethi bafazi okanye asibethi bomama okanye asibethi amantombazane but ngolanguage abasebenzayo ke lokishini yabo basibachazele thina ke banzi ba no i-not about ba utata nguyo abusayo but sifuna wonke umuntu ongutata ayazi ba what is abuse and xa into ayenza endlini ayenze yazi ba kodwa ngoku abuse mama pause ixesha elininzi sijonge nezindidi ze-abuse kufanele kuba abantu bangotata okanye ekuhlaleni sathina abuse ubetha qha nohlwengula endiyasazi so siye sizicacise zonke esi-understand that okay xa ndikule meko ndiyadlengulwa sake ngenxa yexesha beningathanda ukubuza nangakumbi kodwa ngenxa yexesha masibulele kakhulu ngexesha lakho alright lokho ke besincokola naye apho ngusake usuka eSamila uyeva ke into ba bayanceda baluncedo ekuhlaleni baxoxa ngezinto abantu bangafuna ukuthetha ngazo enkosi kakhulu ngokuphulaphula